Soe lé gurée? Gurumu adalah murabbimu. Ureuëng didik baten ngat taturi Allah. Ureuëng didik nafsu geutanyoe, geupaksa pikeran, geumujahadah, geumuprang. Nafsu gobnyan geupeumuprang deungon nafsu geutanyoe, geuyue lawan peue atra nyang na dalam jiwa nyang diancam keuseulamatan geutanyoe dunia wal akhirah. Maka gurumu adalah yang memberi nyawa bagi Islam. Nyoe dayah Babussalam adalah gudang nyawa. Bagi geutanyoe nyang na di Babussalam, inilah gudang nyawa iman, nyawa Islam bagi geutanyoe. Pakon meunan Nabi nyang peugah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Kalau ilmu agama itu ada padamu, maka sahlah Islam padamu. Kalau kebodohan menyertai hidupmu, maka sia-sialah kehidupanmu, karena engkau tak pernah hidup disebabkan Islam tidak menyatu dengan kehidupanmu. Jadi gurée geutanyoe nyoe, ureuëng peu-udeb Islam geutanyoe. Ureuëng peuturi huköm Allah, ureuëng peuturi atoran Allah, ureuëng peubaiat geutanyoe. Nyoe keu nyoe tanyoe tajak beuet. Ho jak? Jak beuet. Peue atra jak beuet? Jak peubaiat droe. Jak ikot bai'ah. Lagée Rasulullah jameun neupeubai'ah para sahabat, maka gurée-gurée geutanyoe geupeubai'ah geutanyoe. Kiban cara neupeubai'ah? Neupeuturi huköm Allah saboh-saboh, sehingga geutanyoe yakin dengan keyakinan yang benar-benar yakin, yang bahwa ini wajib, ini haram, ini pulan, ini pulen, ini macam-macam. Nyan buet soe? Buet gurée. Nyang keujeuet gurée leubeh rayeuk bak ureuëng chik dalam masalah adab. Bék tatinggai mak. Dan nyang paleng raya gurée dalam dunia nyoe, orang yang memperkenalkan kalimat la ilaha illallah kepadamu. Soe gurée geutanyoe nyang paleng hebat? Nyang keujeuet geuanjurkan, adak jeuet bék gob, beuyah droe teuh, ataupun ma teuh.